sa fheli. Nṋe ndo wana vhutshilo, nṋe ndo pfuma dakalo. Arongonewa muya wa shango, arongonewa. Ndi a vharesha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Center u bva haningei Tshamulavhu, kusini kwa Tshamulavhu shangoni ḽa Halambani, Limpopo Province. Ndi tshi khou vha ṱanganedza ndi fhano Rustenburg Studio, ndi tshi ri auwa kha hetshi tshiḽa tshifhinga tsho swika vhafunwa Murenani, tshine nga khatsho ri tou dzula fhasi ra pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra guda zwinzhi vhukuma, ra swikelela zwinzhi, vhunga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi zwi amba zwa uri iṱali muthu a sa tshili nga vhuswa fhedzi, u tshila na nga maipfi oṱhe a bvaho mulomoni wa Mudzimu. Muthetshelesi a funeaho, ndi tamai vha tshi zwi ḓivha zwa uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a ṱoḓea kha muthu wa nga ngomu. Ndi zwa ndeme vhukuma hu itela zwa uri hu vhe na nyaluwo musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U fana na musi hu tshi vha na nyaluwo kha muvhili, na kha muya wa muthu hu tea u vha na nyaluwo. Madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo vha ri tshi khou amba fhasi ha ṱhoho ine ya amba zwa uri vha songo vha mudzia manditi. Vha songo vha mudzia manditi. Vhege yo fhelaho ro amba nga ha uri vha songo vha ṅanga. Vha songo vha ṅanga. Ndi khou tenda zwa uri vha ḓo zwi elelwa kha milaedzwa yo fhiraho. Ro ambesa zwinzhi vhukuma ri tshi khou amba nga haya mafhungo uri vha songo vha ṅanga. And then ya zwina ndavha zwa uri muthu u tou vha ḽiṅangaḓe fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A zwina ndavha zwa uri vhathu vha nga vha tshi khou ḓa then vha tshi itelwa zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza zwa uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi to zwi amba ḽa zwi bvisela khagala zwa uri vha songo vha ṅanga. Ndi zwa ndeme vhukuma nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ipfi ḽa Mudzimu ḽo ri kaidza kha mafhungo a u vha ṅanga. A zwina ndavha zwa uri khamusi vha khou sedza vha vhona u tonga ndi uri zwi khou vha dzhenisela lupfumo, zwi khou vha pfumisa, zwi khou vha dzhenisela tshelede, zwi khou vha dzhenisela ndaka na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi a vha vhudza Mudzimu vha lwa nazwo, a vha anḓani nazwo. Ngauri hezwi u tshi vha ṅanga hu na muya une Mudzimu a vha anḓani nawo, une wa ḓa kha iwe wa u ita uri u kone u vha ṅanga heyo. Zwino hoyo muya a si muya wa Mudzimu lini, ndi muya wa swiswi, ndi muya wa Sathane. Ngauralo ndi ngazwo Mudzimu vha tshi zwi ilisa. A zwina ndavha zwa uri muthu u tou vha ḽiṅangaḓe sa zwe nda zwi amba. Mudzimu vha ri ni songo vha ṅanga. Zwino madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ri vha ro sedza kha fhungo ḽa uri vha songo vha mudzia manditi. Mudzia manditi, don't practice sorcery. Ṋamusi nga dzi 8 dza September 2023, ndi muporofita Vho Munzhedzi havha nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshi ri auwa ri khou livhuwa Mudzimu, ndi tshi ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ndi tshi ri vha ḓo mpfarela kha vha ri ndi bvise then lumba heyi, ri khou livhuwa Mudzimu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Vha songo vha mudzia manditi. Kha ri ṱuwe ri yo vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hafha kha bugu ya Deuteronomio chapter 18 verse 9, 10, verse 9 and verse 10. Ndi hone hune ra khou ḓo wana hone mafhungo ashu madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou ḓo vhala hafha kha Tshivenḓa tsha ṱhaluso ntswa, naho ri tshi nga ḓi ita ri tshi ḓi nga ri khou ya na kha ṱhaluso heiḽa ya kale ya 1936. Kha ri vhale kha ṱhaluso ntswa ya Tshivenḓa ya 1998. Musi ni tshi swika shangoni ḽine Mudzimu washu, Mudzimu waṋu a ni ṋea, ni songo edza maitele ane a nengisa, ni songo edza maitele a nengisaho a tshaka idzo, na muthihi waṋu a songo vha hone Ane a ṋekedza ṅwana wawe midzimu nga u mu posa muliloni kha aḽiṱari dzayo, kana a vha ṅanga ya ṱhangu, kana mudzia manditi kana ra ri sorcery nga tshikhuwa, sorcery. When you enter the land the Lord your God is giving you, do not learn to imitate the detestable ways of the nations there. Let no one be found among you who sacrifices their son or daughter in the fire, who practices divination, who practices sorcery. Zwino madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou amba nga sorcery. Sorcery ndi mudzia manditi kana mudzia u bvumba, mudzia manditi kana mudzia u bvumba, ndi hezwo zwine zwa vhidzwa upfhi sorcery. Mudzimu vha ri zwithu zwo raloho a vha imi nazwo, ndi zwone zwine ra khou lavhelesa khazwo madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha ri ṱuwe ri ro rabela. Babai, dzinani ḽa Yesu Kristo ri khou livhuwa tshilidzi tshavho, ri khou livhuwa maanḓa avhone, ri khou livhuwa khathutshelo, ri khou livhuwa lufuno, ri khou livhuwa tshedza, ri khou livhuwa zwoṱhe zwine vhone Khotsi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri dzumbululela. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a thi tami u amba zwi re muhumbuloni wanga. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ndi tshi a ṱama mulomo, kha vhe vhone Khotsi vha ambaho, ipfi ḽa vhone ḽi bve, Murena Mudzimu wanga, ḽi na maanḓa, ḽi na vhutshilo. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ḽi swikelele mbilu dza vhana vha vhone Khotsi. Baba, ndi khou tenda zwa uri muthu muṅwe na muṅwe ane a kha ḓi yo ḽi pfa, Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ḽi kha ḓi yo mu shandukisa, ḽa mu bvisa kha vhuṅwe vhugala ḽa mu isa kha vhuṅwe vhugala, dzinani ḽa Yesu Kristo. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa, ndi tshi ri Muya Mukhethwa kha vha take over, kha vhe vhone vha langaho vha shumaho, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou livhuwa tshifhinga hetshinoni, Khotsi Mudzimu wanga, tshe vhone Khotsi anga vha tshi ita uri nga khatsho ri ḽe zwi bvaho kha vhone Murena, dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela ndi tshi ri ipfi ḽa vhone ḽi tshi bva, kha u vhonale mbofholowo, kha u vhonale phodzo, kha u vhonale phaṱhutshedzo, kha u vhonale dakalo na mulalo, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa kha anoni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi, dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Amen and amen. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Deuteronomio chapter 18 from verse 9 up to verse 10. Musi ni tshi swika shangoni ḽine Muṋe washu Mudzimu waṋu a ni ṋea, ni songo edza maitele matshilele a nengisaho a tshaka idzo, na muthihi waṋu a songo vha hone. Ayo maitele a nengisaho phanḓa ha Yehova ndi afhio? Na muthihi a songo vha hone ane a ṋekedza ṅwana wawe midzimu nga u mu posa muliloni kha aḽeṱare dzayo, zwi nengisa Yehova, kana a vha ṅanga, zwi nengisa Yehova, kana mudzia manditi, zwi nengisa Yehova. Vhafunwa Murenani, mafhungo a u bveledza manditi, mafhungo a u ita medzhiki, mafhungo a u bvumba, muthetshelesi a funeaho, ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi a nengisa Yehova. Haya mafhungo a manditi, mafhungo a medzhiki, mafhungo a maḓembe a bvaho swiswini, mafhungo a u bvumba, haya mafhungo oṱhe ndi zwithu zwine zwa ḓa zwi tshi bva nga kha muya muvhi. Muya muvhi musi wo dzula muthu, muthu a kona u swika hune a bveledza zwithu zwine Nga mvelo a zwi konadzei. Ndi zwine vhathu vha ri vha tshi zwi sedza vha zwi vhona zwo ri hai, hezwinoni zwithu muthu nga maanḓa awe na nungo dzawe ha koni u zwi swikelela. Zwi amba zwa uri hu na maṅwe maanḓa a sa koniho u vhonala, maanḓa a sa farei, maanḓa ane a khou shuma khaye hoyo muthu, ane a mu ita zwo ri a kone u bveledza hezwi zwithu. Sa zwinei ngenoi kha muvhuso wa tshedza, muvhuso wa Murena Yesu Kristo, nṋe na vhone ri a swika hunei hezwi ro rembuluwa, ra lovhedzwa nga Muya Mukhethwa, Muya Mukhethwa a ḓa a dzula kha riṋe. Hezwi noni Muya Mukhethwa o ḓa a dzula kha riṋe, a ri ṋekedza dzimpho dza muya. Hoyu Muya Mukhethwa musi nṋe na vhone ri tshi khou aluwa kha vhushaka hashu na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra guda u manifesta dzi abilities dza hoyu Muya Mukhethwa, ra kona u bveledza maḓembe na vhuṱolo nga kha Muya Mukhethwa. Ha itea zwi kanukisaho, vhathu vha vhofholowa kha mimuya mivhi, vhathu vha swika hune vha fhola kha malwadze, dzi dzhogo dzine dza vha lamela dza swika hune dza ruliwa, dza vunḓekanyiwa, mihwalo yoṱhe ya ruliwa, vhathu vha sala vho takala. Zwi bveledzwa nga muya wa Mudzimu kha vhane vho rembuluwa vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Kha vhane a vho ngo rembuluwa vha swiswini, hu na mimuya mivhi kana hu na muya muvhi une wa dzhena khavho, vha kona u bveledza mafhungo a manditi, mafhungo a u bvumba. Nga maanḓa kha tshifhinga tshine nṋe na vhone ra khou tshila khatsho, tshifhinga tsha ṋamusi, zwine ndi zwithu zwine arali vha zwi sedza zwo no dzhena na nga ngomu dzikerekeni. Hu na vhanzhi vhane vha ḓo wana zwa vhukuma kuma havha vhathu vha tshi bvumba, vha tshi kona u bvumba, ndi ngazwo zwo ḓala nga maanḓesa badi, naho huṅwe u bvumba hone u tshi nga sedza wa zwi vhona zwo ri afha vho na Sathane vho hango zwifha hafha lini. Sathane u zwi dzima dimona ḽa u bvumba. Hu no ḓo wana muthu a tshi khou amba a tshi khou ri a vhone saga yavho ya mugayo vhone ndi yo sala i ngafhano, mugayo wo sala u mungafhani, muṋo wo sala u mungafhani, firidzhini hu na carrots, hu na maṱamaṱisi, hu na mini, ḽiṅwe ṱamaṱisi vho ḽi tshenga vhukati vha sia hafu, nyala iṅwe ho sala nyala ngana, ha dovha vha na iṅwe nyala nthihi ye vha i tshea vha sia kota. Zwi ṱoḓa mini izwo zwithu? Zwi alusa muthu gai hezwo zwithu? Zwi isa muthu kha Kristo gai hezwo zwithu? Kristo u vhonala gai afho fhethu? Ndi ngazwo tshifhinga tshine nṋe na vhone ra khou tshila khatsho muthetshelesi, ho ḓala zwithu. Hu na vhanei hoyu muya wa u bvumba vha u swela, vha u ṱoḓa nga maṱo matswuku, ende tshine wa tshi ṱoḓa arali u sina tsireledzo kha vhutshilo hau ya Muya Mukhethwa, wa ṱoḓesa hezwo zwithu ngeno tsireledzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i siho hone, muya muvhi u ya ḓa kha iwe na ngoho wa bvumba zwa vhukuma, wa bvumba wa amba zwithu zwine zwa vha zwa vhukuma, zwine havho vhathu hune wa khou vha bvumba vha zwi tenda, vha zwi confirma zwori ndi zwone. A zwi ambi uri ndi muya wa Mudzimu lini. Muya wa Mudzimu u vha muya wa Mudzimu, na muya wa Mudzimu na wone muya wa Mudzimu wa porofita, wa amba zwo dzumbamaho, wa kona u bula zwo dzumbamaho, mara muya wa Mudzimu a u ḓisi thendo kha muambi kana kha muporofita, u isa thendo kha Murena Yesu Kristo. Muya wa Mudzimu a u wanisi vhugala, hune nda vhori ndi tshi porofita nda vho to ambisa zwiṅwevho, nda vho vha nga nḓila iṅwevho, nda vho to ḓi rwa na khana, nda ḓi khoḓa vhukuma, so tongai ndi uri ndi zwanga nṋe muṋe, ndi nṋe muṋe. Hai, u vha a muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u vha a muya wa Mudzimu arali zwi tshi bva Mudzimu. Nda thoma u ḓi kukumusa, nda ḓi hudza u muya wa Mudzimu, awa mimuya mivhi i ya take over nga nṱhani ha zwori kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu muthu u sala a tshi vho ḓi hudza, a tshi vho vhonala u ḓi kukumusa na mini zwoṱhe ngo to ralo, o no bva kha tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa ri vhudza. Ra vhuya ra thoma u vhona muthu matshimbilele wa tshi vho vha maṅwevho musi ho itea ḓembe, musi o bvumba kana musi o porofita kana musi o ita zwifhio na zwifhio. Kha vha ḓivhe uri awa muya wa Mudzimu a u tsheho afho fhethu. Manifestation a u ḓihudza na u ḓikukumusa a tshi sala a tshi bvelela. Arali hoyo muthu o vha a tshi khou shumiswa nga muya wa Mudzimu, muya wa Mudzimu u vha wo no pfuluwa khaye, ho no sala muya muvhi kana ho dzhena ho replacer muya muvhi khaye. A ḓi bvumba nga maanḓesa bada, a ḓi ita maḓembe na vhuṱolo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi tama u vha vhudza vhafunwa Murenani, hezwi ro rembuluwa, a ri zwimani na maḓembe, a ri zwimani na u porofitiwa, ri zwimana na vhutshilo, ri zwimana na Kristo Yesu. Hezwi nṋe na vhone ro rembuluwa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a ri zwimani na maḓembe, a ri zwimani na u porofitiwa, a ri zwimani na u vhewa zwanḓa, ri zwimana na Murena Yesu Kristo. Ndi tama u vha vhudza zwori haya maipfi ane nda khou amba ndi maipfi mahulwanesa vhukuma. Kha vha dzule fhasi vha dzeule. Kristo ndi ene ane a ṱoḓea kha nṋe, Kristo ndi ene ane a ṱoḓea kha vhone. Nda wana Kristo ha vha na nyaluwo kha nṋe, nda aluwa kha u ḓivha Kristo Yesu ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo hanga. Mathada ane nda nga vha ndi tshi khou livhana nao na dzi thaidzo dzine nda nga vha ndi tshi khou livhana nadzo, zwoṱhe hezwo zwithu zwi a swieliwa zwa ṱuwa zwoṱhe, ndi songo vhuya nda porofitiwa, ndi songo vhuya nda vhewa zwanḓa, ndi songo vhuya nda rabeleliwa. U porofitiwa zwi ngo khakhea arali muporofita a tshi khou shumiswa nga muya wa Mudzimu. U vhewa zwanḓa a zwi ngo khakhea arali murabeleli a tshi khou shumiswa nga muya wa Mudzimu. U vhofhololiwa a zwi ngo khakhea arali muvhofhololi a tshi khou shumiswa nga muya wa Mudzimu. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwori zwine zwa ṋengisa Yehova, tshiṅwe tshazwo ndi vhadzia manditi, vhadzia u bvumba. Ndi havha vhanei vha bveledza vha itaho maitele a u bvumba, maitele a u ita maḓembe na vhuṱolo, vha bvumba. Vhadzia manditi, vha itaho manditi, vhane vha tshi zwi sedza vha wana uri vha tshi zwi humbula nga ngelekanyo dzo vha kone u zwi swikelela hezwo zwithu. Ngani? Nga nṱhani ya zwori hu na muya une wa mu konisa hoyo muthu. Muya wa Mudzimu u konisa riṋe sa vhatendi. And ri tshi dzula ri vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra vha vigilant, ri si tende u ḓi polluta, u ḓi tshikafhadza musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri si tende u ya kha hune ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ḽi ri tendeli uri ri ye hone. Ra ḓi lisa kha vhunzhi ha zwithu zwine Mudzimu vha tshi hanedzana nazwo. Ndi a vha vhudza zwa uri ndi hone hanefho ri tshi vha ro tsireledzea. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Zwino muya wa Mudzimu arali a tshi kona u dzhena kha riṋe, ra bveledza maḓembe, muya wa swiswi wa kona u dzhena kha muthu, muthu a kona u bveledza manditi na u bvumba. Ndi zwa ndeme vhukuma musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Haya mafhungo kana heḽi ipfi ḽine ḽa khou amba mafhungo a manditi na u bvumba, ndi ipfi ḽine ra ḽi vhidza uri sorcery. Sorcery. Zwino kha ri ṱuwe ri ye ri yo wana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu habe kha bugu ya Mishumo ya Vhaapostola. Mishumo ya Vhaapostola chapter 8 verse 9 up to verse 13. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi vhalea nga u rali: huno ho vha hu na muṅwe munna we a vha a tshi pfi Simoni, we a vha e na malingo muḓini uyo. O vha na malingo, zwi amba zwori o vha a tshi linga vhathu, o vha a tshi silinga tshi lowa vhathu, o vha a tshi ita maḓembe, o vha a tshi ita manditi. U ita maḓembe a zwi ambi zwori ndi muya wa Mudzimu lini. U fhodza a zwi ambi zwori ndi muya wa Mudzimu lini. U porofita zwi ambi zwori ndi muya wa Mudzimu lini. Zwoṱhe hezwo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori zwi tewa zwori zwi sedzulusiwe uri muya une wa khou shuma ndi ufhio. Zwi tea u lingululiwa uri ndi muya wa nnyi une wa khou shuma nga kha hoyo muthu. Ndi tshone tshithu tsha u ranga tshenetsho. Zwino vhunzhi ha vhathu ṋamusi a vha na ndavha nazwo hezwo zwithu lini. Vha ri awa hoyu muthu abe u khou bveledza maḓembe, nṋe ri thu zwi vhona hezwi zwithu. Hoyu muthu abe zwine a khou porofita zwone zwi khou itea, ndi zwithu zwa vhukuma, ri a kona u zwi khonofema uri ndi zwa vhukuma hezwi zwithu. A zwi ambi zwori ndi muya wa Mudzimu namusi zwithu zwine zwa khou ambiwa zwi zwa vhukuma. Muvhusoni wa swiswi, muvhusoni wa Sathane, hu na mimuya ya u zwifha, ha vha na mimuya ya u bvumba, ha vha na mimuya ya vhuporofita na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ho ḓi ya nga dzitshaka, si mafhungo uri ndi uri ri sedza zwori zwine zwa khou ambiwa ndi zwone na kana si zwone. Hezwi arali ro vhona zwori ndi zwone zwine zwa khou ambiwa ndi zwone, ra ri ndi muya wa Mudzimu. Arali zwi si zwone ra ri a si muya wa Mudzimu. A si zwone zwenezwo une wa kona u nga kona u ṱalukanya mimuya. Hu na zwine vha nga ri vha tshi zwi sedza vha wana na vhone na ṱhoho yavho i tshi bvuma, vha wana even na muyani wavho vha wana zwi tshi khou nga zwi khou konḓa nga maanḓesa badi u zwi swikelela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza zwa uri vha songo swika hune vha ḓi dzhenisa kha zwithu zwine a vha na vhuṱanzi nazwo hezwi vha tshi khou tshila. Vhutshilo havho na tsireledzo yavho ndi ya ndeme vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Uri muthu u khou bveledza manditi na maḓembe na vhuṱolo, a porofita, a ita zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, a zwi ambi zwori hoyu muthu ndi muḓinḓa wa Mudzimu kana ndi mutendi kana ndi ṅwana wa Mudzimu. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi zwone ḽo zwi amba zwori ri ḓo bveledza maḓembe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Maḓembe ane a ḓo fhelekedza vhatendaho. Hu ḓo vha na zwinzhi vhukuma musi nṋe na vhone ro rembuluwa, zwine ri a kona u zwi ita zwine zwa ḓo shoka vhathu. Vha zwi vhona zwori muthu nga mvelo yawe ha koni u zwi swikelela hezwi zwithu, ha koni u zwi ita. Muya wa Mudzimu a kha riṋe wa ri konisa hezwo zwithu. Muya wa Sathane a kha vhathu vha kona u bveledza maḓembe na vhuṱolo, vha kona u ita manditi, vha kona u porofita. Zwino ndi ngazwo mafhungo a si u porofita, mafhungo a si u swika hune amba zwithu muthu zwithu zwa itea. Ri sedzulusa muya uyu une wa khou amba ndi muya wa nnyi. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwori hafha kha mishumo ya Apostola huno ho vha hu na muṅwe munna we a vha a tshi pfi Simoni, we a vha e na malingo muḓini uyo, a tshi linga vhathu vha Samaria, a tshi ḓi ita muthu muhulu, a tshi linga vhathu vha Samaria, a tshi ḓi ita muthu muhulu. Zwa Sathane vhone vhunzhi hazwo zwo leluwa nga maanḓesa badi uri vha zwi vhone zwi vhe khagala. Vha ḓo wana hoyo muthu a tshi ḓi hudza, a tshi ḓi kukumusa, a ḓivhea nṱha vhukuma. Hafhanoni ri khou wana hononi muthu wa malingo muḓini uyo a tshi linga vhathu vha Samaria, a tshi ḓi ita muthu muhulu, a tshi to ḓi ita uri nṋe ndi muhulwane. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori a tshi ḓi kukumusa, a tshi ḓi pfa. Zwi tshi ḓa kha mafhungo a milingo na maḓembe na vhuṱolo, u ḓo vha itela muthuthubo hononi muthu, a tshi silinga, a tshi lowa hononi munna. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha verse 10 ḽi amba zwori huno vhoṱhe ndi vhafhio, vhahulwane na vhaṱuku, vho vha vha tshi vho muteledza. Ndi vhafhio avha? Ndi vhadzulapo vha shango ḽeneḽo, ngauri o vha o no linga muthu muṅwe na muṅwe kha shango heḽo. Vha tshi ri uyu ndi ene maanḓa a Mudzimu one mahulu, vha khou zwi vhona vhathu vha songo tshidziwaho, vhathu vha songo rembuluwaho, vhathu vha sinaho ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu havho, vhathu vha sathu khwaṱhaho murenani. Hezwi vha tshi vhona zwithu vha kungea, hezwi vha tshi vhona zwithu a vha lengi u rembuluwa, vha mbo ḓi wela khazwo. Ngani? Nga nṱhani ha zwori ngelekanyo dzavho a dzi koni u swikelela zwithu hezwo. Vhone vha mbo ḓi humbula zwori awa ndi Mudzimu vhane vha khou shuma kha hononi muthu, ndi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhane vha khou shuma kha hononi muthu, ngauri hu khou itea maḓembe na vhuṱolo. Ende hoyo muthu u khou porofita, u khou bvumba zwithu zwine a zwi amba, u khou tou amba ngoho. Vhathu vha swika hune vha ri hoyu muthu u tou vha ene maanḓa mahulu a Mudzimu, u tou vha one maanḓa a Mudzimu one mahulu vhukuma. Ngani? Nga nṱhani ha zwori kha shango heḽo vhathu vha sathu vhona tshedza tsha mafhungo maḓifha. Kha shango heḽo vhathu vha tshi kha ḓi phuphuzika swiswini muthetshelesi. Kha shango heḽo vhathu vha sa ḓivhi Murena Yesu Kristo. Kha shango heḽo hoyu muloi o vha tshi to ḓipfa vhukuma, a ḓipfa ḓikukumusa, a ḓi ita uri ndi ene muhulu. Na ngoho na vhadzulapo vhoṱhe vhahulwane na vhaṱuku vho funzea vha ngo funzea vha tetemela phanḓa hawe. Vha lingedza u ita zwifhio na zwifhio muthetshelesi, u ḓo to vha vhudza straight zwori vhone a vha nga ḓo dzi bonya ṋamusi, na ngoho a vha nga ḓo dzi bonya. U ḓo vha itela zwithu zwine vha ḓo tambula, vha ḓo lala vhusiku vha tshi tambula. Ngani? Nga nṱhani ha zwori ndi muthu wa mimuya yawe, ndi muthu wa manditi, ndi muthu wa muloi, ndi muthu ana zwithu zwawe zwine wa zwi shumisa kho athakha vhathu, kho ṱungufhadza vhathu, kho lwadza vhathu, kho vhulaya arali tshi ṱoḓa u vhulaya. Ri ḓivha navho vhathu vhane vha khou practice hezwinoni zwithu. Ri ḓivha navho vhathu vhane vha khou tshila ṋamusi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vhane vha nayo mimuya heyo, wa ya hone vha u bvumba vha vhudza zwoṱhe malugana na vhutshilo hau. Wa ya hone vha ḓo vhudza zwifhio na zwifhio malugana na iwe muṋe, na zwine a u zwi ḓivhi khamusi kana u humela murahu na haningei ho makhulukuku, vha dzumbululela zwoṱhe. A zwi ambi zwori ndi muya wa Mudzimu ane a khou shuma nga kha hoyo muthu. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwori vhathu vho raloho Mudzimu vha ṋengiswa ngavho. Ende nṋe na vhone hu songo vhuya ha wanala muthu na muthihi ane a wanala a tshi bvumba, a tshi ḓi ita mudzia manditi, a tshi phefuma manditi nga muya wa swiswi, nga muya wa Sathane. Ndi tama u vha vhudza zwori vha tshi khou tshila kha vha ṱalifhe. Hezwi vho rembuluwa vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo, vha tea u ḓiilisa kha vhunzhi ha zwithu zwine a vha zwi ḓivhi, vha songo vha ḓi khomitha, vha vula mbilu yavho khazwo, vha dzhenelela khazwo. Vhutshilo vhu ya ḓura ṅwana wa miyanga, vhutshilo vhu ya ḓura. Kha vha ḓitsireledze, vha ḓilwele, vha si tende u ḓidzhenisa tshikani. Mudzimu vha khou kaidza, vha khou ri vha songo vhuya vha tenda na ḓuvha na ḽithihi u ḓiwana vhone vha mudzia manditi, u ḓiwana vhone vha tshi ḓibaḓekanye na vhadzia manditi. Vha wana vha tshi zwi tamela hezwo zwithu, muthu a tshi porofita nga muya wa swiswi, vha zwi swela nga nḓila khulwanesa vhukuma. Tshiṅwe tshifhinga no mu dzhoina, vha mu dzhoina hoyo muthu. Ndi tama u vha vhudza zwa uri he vhone vha khou tshikafhadza vhutshilo havho. Hezwinoni ri tshi khou tshila, kha ri ḓilondote, ri vhe vigilant na matshilo ashu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori huno vhoṱhe vhahulwane na vhaṱuku vho vha vha tshi mu teledza, vha tshi ri uyu ndi ene maanḓa a Mudzimu one mahulu. Ngani? Nga nṱhani ha zwori o vha tshi ḓi ita muthu muhulu. Even na vhathu vhahulwane na vhaṱuku kha shango ḽeneḽo vho vha vha tshi mu teledza, vha tshi ri awa, hoyu ndi ene maanḓa a Mudzimu one mahulu. Vho vha tshi mu teledza ngauri hoyunoni muthu kha verse 11 ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori vho mu teledza ngauri ho vha ho no vha kale a tshi vha linga nga malingo awe, ho vha ho no vha kale a tshi vha linga nga malingo awe, ho vha ho no vha kale a tshi vha linga nga malingo awe. Hononi muthu ho vha hu kale a tshi vha linga, a tshi swika hune a vha lowa, a testa maanḓa a muthu muṅwe na muṅwe hanefho kha shango ḽeneḽo, a tshi swika hune a bveledza zwifhio na zwifhio, a tshi linga vhadzulapo avhanoni nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vha to zwi vhona zwori ya hononi ndi ene maanḓa mahulu vhukuma, hononi ndi ene maanḓa a Mudzimu, ngeno zwi si zwone nga madambi e a vha a tshi a bveledza. Vhafunwa Murenani, ri singo tenda u fhurwa ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu a vha imi na vhathu vhanei zwa vhukuma kuma Then vha tshila vhutshilo vha tshi ita manditi vha ri ndi muya wa Mudzimu, vha tshila vhutshilo vha tshi bvumba vha ri awa vhone vha khou porofita nga muya wa Mudzimu. Havho vhathu a vha nga ḓo vhuya vha vuwa vho ya thambo na ḓuvha na ḽithihi. Ndi tama vha vhudza zwa uri kha vha make, naho vha nga lingedza ungari ndi uri vha ḓo ya thambo, vha ḓo ya thambo, a vha nga ḓo vhuya vha ya thambo phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vha tori vha nnengiswa ngazwo muthetshelesi, ndi ya vha vhudza Mudzimu vha khou amba zwa vhukuma, vha nnengiswa ngazwo ende vha ḓo dilana nazwo. Mudzimu a vha nnengiswi nga zwithu vha sokou litsha zwo sokou tou ralo lini. Mudzimu vha tori vha khou nnengiswa ngazwo. Hezwo zwithu hoyo muthu a tshi zwi ita na mini zwi tongo tolelwa nga ḓihudza ḓi kukumusa nga nḓila ifhio na ifhio, mara ha nga ḓo vhuya a vuwa o ya thambo kha vhutshilo muthetshelesi. Hu ḓo swika hune Mudzimu vha mu hambula, vha mu ṱukufhadza nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha mu tsitsa nga nḓila ine zwa vhukuma kuma u ḓo zwi vhona zwori wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi kha ḽiṱaḓulu na ḽifhasi vha hone. Zwe ndi ngazwo he ndi khaedu na kha vhaḓinḓa vha Mudzimu, ndi khaedu na kha vhaṅwe vhane vha khou takuwa vha sokou vhona muṅwe muthu a tshi khou ita zwithu a tshi bveledza zwifhio na zwifhio, vhone vha sokou gidimela uri ndi khou ṱoḓa maanḓa hayo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha ḓi dzhenisa kha zwithu zwine vha ḓo fhedzisela vha tshi khou balelwa u bva khazwo, vha tambula nga maanḓesa badi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza zwa uri he vhone kha vha ḓo vha muthu a fulufhedzeaho, vha sedze kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha tshile u ya nga hune ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba ngaho muthetshelesi, vha konḓelele vha songo gidimela zwithu. Mudzimu vhone vhaṋei vha ḓo swika hune vha ḓivhonadze nga nḓila khulwanesa vhukuma khavho, arali na ngoho vha tshi khou fulufhedzea. Zwithu zwi a ḓa nga u fulufhedzea havho vhone, vha ḓo bva kha iṅwe level vha ya kha iṅwe level na mini zwi ngo to ralo, vha kona u manifesta maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha kona u manifesta dzi ability dza muya mukhethwa musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwine a huna na muporofita wa u zwifha na muthihi ane a nga lingedza u zwi challenge a wina, arali vhone vha tshi khou shumisa muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A huna muthu na muthihi ane a nga lingedza u zwi challenge a wina. Maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ha kundiwi nga maanḓa a swiswi. Fhungo ndi ḽithihi ḽe ra ḽi pfa, ḽe ra ḓi dovha ra ḽi pfa, maanḓa a kha Mudzimu. Ḽi ralo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Fhungo ndi ḽithihi ḽe ra ḽi pfa, ḽe ra ḓi dovha ra ḽi pfa, maanḓa a kha Mudzimu. U bveledza manditi na maḓembe na vhuṱolo vha songo swela zwone nga nṱhani ha zwori kanzhi arali hu ita maḓembe na vhuṱolo muvhusoni wa Mudzimu, ku tou vha kuṅwe kupiḓa kuṱuku nga maanḓesa badi kha muvhuso wa Mudzimu, kha zwithu zwihulwane vhukuma kha muvhuso wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hoko ndi kupiḓa ku sa ri mini no vha mini. Zwino arali vha to tsheka kha vhunzhi ha vhaḓinḓa vha Mudzimu vha gidimela mafhungo a u ita maḓembe, mafhungo a u porofita, mafhungo ane a dzi gift dza muya mukhethwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha wana muthu a tshi ḓi dzhenisa kha zwithu a ḓi luma na mini zwoṱhe ngo to ralo, a si khathale uri afha fhethu hu na muya wa Mudzimu na. A ḓi dzhenisa khazwo tshiṅwe tshifhinga nga gogo ḽine ḽa khou mu tevhela na nga pressure ngo vhona vhaṅwe vha thanga yawe, then u bva tshe vha thoma ministry vha tshi khou nga ndi uri vha khou bvelela nga nḓila khulwanesa vhukuma kha area hedzo dzo raloho. Ndi tama vha vhudza zwori kha sia ḽa maḓembe, kha sia ḽa vhuṱolo, kha sia ḽa vhuporofita, kha sia ḽa material, hu nga vha dzigoloi, zwiambaro, dzinnḓu, mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine vha sedza vhunzhi ha vhathu vha ṋamusi vha ḓihudza ngazwo. Ende ndi uri u vhe muḓinḓa wa Mudzimu, hezwi zwithu ndi uri u tea u vhona zwo, ndi ri a u kona u vha muḓinḓa wa Mudzimu arali u sathu swikela level heyo. A si zwone na luthihi, a si zwone na luthihi. Naho tshivhidzoni tshavho hu sina na ḓembe na ḽithihi ḽine ḽa khou itea, naho tshivhidzoni tshavho no porofita vha sa porofiti muḓinḓa wa Mudzimu, kha vha funze Kristo. Kristo ndi ene we ra vhidzelwaho ene. Ri funza Kristo, vhathu vha ḓivha Kristo. A ri kungeli vhathu kha riṋe vhaṋe. Vhunzhi ha vhathu vhane vha lwela u bveledza hezwo zwithu ndi vhane vha khou ṱoḓa u kunga gogo nga u vhona u xela ha vhathu vhanzhi vhane vha tshi vha sedza vha khou vhona vha tshi nga vha khou tshimbila kha nḓila yone, vhane vha funza pfunzo ya prosperity, pfunzo ya material ya masheleni ya u bvelela, pfunzo ya maḓembe na vhuṱolo, pfunzo ya u porofita na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine zwi vha zwi tshi ṋekedza vhone vhaṋe vhugala u fhirisa u ṋekedza vhugala Kristo. Vhone kha vha ḓo dzula vha sedze kha tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha sedze kha Kristo Yesu. Zwine vha zwi bveledza muḓinḓa wa Mudzimu, ndi tshi khou tshila vhutshilo hanga hoṱhe fhano shangoni, nda ḓidina ngo to rali, nda ranga phanḓa tshivhidzo mani na mini zwoṱhe ngo to ralo, nda ḓidina ndi tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori muya ane wa khou shuma ndi muya wa swiswi, ndi tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori kana thina vhuṱanzi na muya ane a vha tshi khou shuma kha nṋe. Nda ḓi wana ndi ri ndi nga heyo nḓila ndi tshi ranga phanḓa vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo. He vhone kha vha ḓo ḓi itela favor mani, vhone kha vha ḓo ḓi itela favor. Vhutshilo vhu ya ḓura nga maanḓesa badi, vha litshe u tambisa tshifhinga tshavho vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Arali hu mafhungo o ṱoḓa u ḽa ngauri khamusi vha khou ṱoḓa saga ya mugayo, kana vha khou ṱoḓa suthu, kana vha khou ṱoḓa zwienda, kana vha khou ṱoḓa goloi, vha humbula zwori vha ḓo renga goloi nga u bveledza hezwo zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ri a ḓi zwi vhona huṅwe vhathu vha tshi ḓi takuwa vha amba zwori arali vhone vha sa bvisa vhugavhugai vha ḓo fa, arali vhone vha sa bvisa vhugavhugai vha ḓo fa, vha tshi to ḓivha zwori havha muthu ndi muthu ane vha khou shuma zwavhuḓi, vha na dzi tshelede dza vhuḓisa nga maanḓesa badi, vha hola vhukuma, kana vha na dzi business na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha tou pfa muḓinḓa woṱhe wa Mudzimu a tshi amba zwori arali vha sa bvisa tshelede nkene 50,000 kana 100,000 kana 20,000 kana 30,000, arali vha sa bvisa heyo tshelede vhone vha ḓo fa. A si zwone hezwo zwithu, a si muya wa Mudzimu. A huna muya wa Mudzimu ane a amba hezwo zwithu. Mudzimu a vha ṱoḓi 100,000 yavho vhone, Mudzimu a vha ṱoḓi 50,000 yavho vhone, Mudzimu a vha ṱoḓi 10,000, a vha ṱoḓi 5,000, a vha ṱoḓi 1,000 yavho, a vha ṱoḓi 500 randa yavho, a vha ṱoḓi 100 randa yavho, a vha ṱoḓi even na 20 randa na 10 randa yavho. Vhone vha tshi ṋea Mudzimu vha ṋekedza zwi khou bva ngomu vhukati ha mbilu yavho. Muḓinḓa wa Mudzimu muṅwe na muṅwe ane a amba zwori arali vha sa bvisa heyo tshelede vhone vha ḓo fa, kana hu ḓo vha na zwine zwa ḓo itea kha vho vhone, kha vha ḓivhe zwa uri ndi muya wa swiswi une wa khou shuma kha uyo muthu. Vha tea u tou bva vha shavha, vha tea u bva vha shavha fhethu vha songo tsha dovha vha vhonala hone. Mudzimu na ḓuvha na ḽithihi vha nga ḓivha vha vuwa vho amba zwithu zwo raloho. Huṅwe vha ḓo pfa vha tshi khou pfi then ndi khou vhona hu na vhathu vhaṱanu, ha vhathu vhaṱanu muthu muthihi u khou tea u bvisa 10,000 10,000. Ndi khou vha vhona muyani havha vhathu vhaṱanu, ende vha hone havha vhathu vho dzula hafhanoni vha khou tea u bvisa 10,000 10,000 havha vhathu. Ndi khou vha vhona muyani, ndi khou vha vhona, Mudzimu o ntsumbedza vhone, ende vha khou zwi pfa hezwi ndi tshi khou amba, vha khou zwi pfa. Kha vha takuwe vha bvise dzi 10,000 hedzo. Wa wana muthu u khou takuwa u khou bvisa 10,000 kana 1 million, wa wana muthu u khou takuwa u khou bvisa 1 million yawe. Ngo to kombetshedziwa nga muḓinḓa wa Mudzimu, nga mafhungo a mazwifhi, nga muya wa swiswi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza mani vhone hezwi vhone vha tshi khou tshila, Mudzimu a vha ṱoḓi na peni yavho. Vhone vhaṋe nga u vhona ṱoḓea nga ngomu kha ministry na mini zwoṱhe ngo to ralo, ende vho ralo vha tshi ḓivha zwori hezwi vho rembuluwa vha tea u bvisa tshafumi vha bvisa, a huna tshithu tsho khakheaho. Mara arali vha bvisa tshafumi vha tshi khou tshi bvisa fhethu hune muya wa Mudzimu a ho hone, vha ḓo sala vha tshi khou tambula, huna phaṱhutshedzo dzine dza ḓo ḓa khavho vhone. Vha tea u zwala kha tsimu ine vha vhona zwori hu na muya wa Mudzimu, zwithu zwine zwa khou itiwa ndi zwithu zwa vhukuma. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha singo tenda u robiwa, vha singo tenda u fhuriwa, ngauri vha ḓo wana khamusi ho thomiwa nga 20,000. Ndi khou wana vhathu vha fumi hafha vhanei Mudzimu vha khou ri kha vha bvise 10,000. Ndi khou wana vha hone havha vhathu vha hone hanefha, ndi khou ri kha vha bvise 10,000 havha vhathu. Ndo ralisa muporofita wa Mudzimu, ni nga si vhe nda zwifhela vhathu lini. Vhathu vhane vha khou ṱalela vho thetshelesaho, vhane vha khou fhaṱutshedzea nga milaedzwa na dzi thabelo dzine nda vha ndi tshi khou dzi ṋekedza nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi khou livhuwa vhoṱhe vhane vha ḓisa vhuṱanzi. Hu na vhathu vhanzhi vhukuma vhane vha khou ḓisa vhuṱanzi, vhane then vha ṅwalela vha mbudza uri hu na ḓuvha ḽifhio ḽe vha humbela thabelo wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha fhindula vha pfa na ngoho zwi fixa zwiḽa zwithu zwo itea, ho itea ḓembe na mini zwithu. Ri khou livhuwesa nga maanḓesa badi. Hu na vhathu vhane vha khou rumela milaedzwa ya vhuṱanzi hune Mudzimu vha khou ita maḓembe not zwithu zwa miswaswo lini. A vho ngo vhuya vha pfa ndi tshi vha fhindula murahu nda ri wa zwino ngori Mudzimu o vha fhaṱutshedza kha vha bvise 10,000, kha vha bvise 50,000, kha vha bvise vhugai na ḓuvha na ḽithihi, na ḓuvha na ḽithihi. Thi ngo vhidzelwa hezwo lini, a thi ngo vhidzelwa zwone zwenezwo. Ndi uri vha ḓo pfa muḓinḓa wa Mudzimu a tshi amba zwori ndi uri hu na vhathu vha 10 hafha vha khou tea u bvisa 10,000 10,000, vha khou tea u bvisa 10,000 10,000. Vha hone hafhanoni Mudzimu o ndzumbulela vhone, ndi khou vha vhona. Na vhone vhaṋe hezwi ndi tshi khou amba muya wa Mudzimu u khou vha kwama na mini zwiṱo ngo to ralo. Vhone vhathu hezwi ri vhathu ri vha na dzi emotions nga u funesa hashu Mudzimu vhukati ha dzimbilu dzashu na mimuya yashu, ra vho zwi pfa unga ndi riṋe kana ndi nṋe ane nda khou tea zwori ndi bvise yo 10,000. Mudzimu vha siho khazwo no vha khazwo, vha singo vhuya vha dzhenelela no dzhenelela wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri muthu nga mvelo ya wene muṋe ṋamani u emotional nga nḓila khulwanesa vhukuma. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Zwino u sumbedzisa uri havha muḓinḓa wa Mudzimu vha vha songo pfa Mudzimu, vha ḓo pfa muḓinḓa wa Mudzimu a tshi vho ri arali hu songo takuwa na muthu na muthihi kha 10,000, vha ḓo pfa vha tshi vho ri hai then vhathu vha 10 zwa zwino ndi khou ṱoḓa vhathu vha 10 vha songo ita tshikhuna lini, vhane vha nga bvisa 5,000, vhathu vha 10 vhane vha nga bvisa 5,000. Ono tsa kha iḽa 10,000 ngori hu na muthu na muthihi o takuwaho nga ngomu tshivhidzoni. Even na kha ene 5,000 arali vhathu vha sa takuwa u ḓo tsa tsela fhasi vha pfa tshi vho ri vho 3,000. Mara a tshi khou ri o vhudzwa nga muya wa Mudzimu, muya wa Mudzimu wa zwifhana. Muya wa Mudzimu wo amba zwori ambai na vhathu vha 10 hafha vhane vha khou tea u bvisa 10,000. Muya wa Mudzimu anga balelwa ngani u kwama avho vhathu vha bvisa heyo 10,000? Ngo iwe khou porofita u khou vhona muyani, ende muya wa Mudzimu u khou vhudza uri ambai navho. Arali muya wa Mudzimu a tshi khou vhudza zwori ambai navho, vha hana hani? Zwi ḓa hani uri si takuwe na muthihi? Wa wana na muthihi hu sina na muthihi ane a vha na 10,000 ine anga bvisa ri u khou ṋekedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Wa tsela fhasi wa ri okay vhaṱanu, ndi khou vhona vhaṱanu zwino, sorry ndi khou vhona vha 10 zwino vhane vha nga bvisa 5,000. Hu sa takuwi muthu wa tsela fhasi ndi khou vha 10 vhane okay vha 10 vhane vha nga bvisa 3,000. Muya wa Mudzimu wa hone ndi muya wa Mudzimu ḓe onoyo. Vhathu litsheni uri tshinyela muya wa khotsi ashu wa ṱaḓulu nga mimuya ya vheiwe ya swiswi yo ṱoḓa u fida dzithumbu dza vheiwe yo ṱoḓa mulo. Ndi khwine u to dzhena tshikolo ni funzee, ndi khwine u to ṱoḓa mushumo ni ye dzibulasini ni ye ni wo shuma. Ndi khwine u to ḓithomela bisinese wa litsha mafhungo a miswaswo zwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a si zwone zwo tamba ngazwo, a si zwone zwo tamba ngazwo na luthihi. Zwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a si zwone zwo tamba ngazwo, zwine wa humbula zwori u ḓo manipulate mihumbulo ya vhathu ngauri vhathu vha emotional na mini zwoṱhe ngo to ralo, wa vha manipulate psychologically kha mihumbulo na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ita zwine iwe wa funa zwone, zwi shumi nga iyo nḓila. Ndi ri kha vha ṱuwe vha vho shuma muḓinḓa wa Mudzimu, kha vha yo shuma mubishop, kha vha ṱuwe vha vho shuma, kana vha mumini, vha muporofita, vha muapostola, vha muivangeli, vha khou ḓivhidza uri vha mumini, kha vha ṱuwe vha vho shuma, vha litshe zwithu zwa Mudzimu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi arali vha tshi khou zwi pfa zwori zwa vhukuma kuma nṋe thi ngo vhidziwa, ndi khou ḓi tou zwi tama vho hezwi zwithu. Arali vha khou ḓi tou zwi tama vho na mini zwoṱhe ngo to ralo, kha vha ṱuwe vha vho dzula fhasi ha muṅwe muḓinḓa wa Mudzimu, a vha funzedze, vha vhe mufunziwa hafho. U vhuya u swika muḓinḓa wa Mudzimu a tshi ri auwa, then aiwa, then vha nga nakudzea zwa zwino ndi ya vha release kha vha ṱuwe vha vho shuma. A still a dovhe a vha monitare. Hu tea u vha hu na mbidzo kha vho vhone vhaṋe. Arali hu si na mbidzo iyi, a si zwine vha nga ri auwa nṋe ndi ḓo zwi kona na mini zwiṱongoto zwa Mudzimu a zwone zwo tambelwa vhone. Zwa Mudzimu a si zwone zwo tambelwa na luthihi. Ipfi ḽa Mudzimu ndi hezwi zwine vha ḓo wana vhunzhi ha vhathu ṋamusi vha tshi vho ṱuwa vha vhoya vha yo renga zwithu, vha tshi vho ṱuwa vha vhoya vho ḓi ṱoḓela zwithu. Ndi ngazwo ri tshi pfa zwinzhi hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngani? Nga nṱhani ha zwori vhathu vha tshi khou ḓi ṱoḓela gogo ḽa vhathu. Nga u ralo vha khou ṱoḓa uri vha khou ṱoḓa u profita, vha nyaga u bveledza maḓembe. Ndi muṱaṱisano ṋamusi nga muya wonoyu no nga wa Simoni wa Malingo. Hoyu muya wo dzhena zwivhidzoni ṋamusi. Hoyu muya ndi muya wa muṱaṱisano ṋamusi. Mudzimu vha ri kha ri litshe mafhungo a u bvumba, kha ri litshe mafhungo a manditi, mafhungo a dzi magic na mini zwoṱhe ngo to ralo, kha ri zwi ṱutshele hezwo zwithu ri zwi litshe. So ndi ngazwo riṋe sa vhana vha Mudzimu kha ri litshe u sokou sala murahu havha vhathu uri vha ri bvumbe vha ri ite mini na mini zwoṱhe ngo to ralo, nga nṱhani ha zwori a zwi fheleli hafho fhedzi lini. Pheleledzoni yazwo nṋe na vhone ri fhedzisela futhi ro swika hune ra tshikafhadziwa mimuyani yashu, ra balelwa u vhona nḓila ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nga u swika hune ra dalela vha vhathu, ra tenda u vula dzimbilu dzashu, vha ri shata mimuya ine vha vha nayo havhanoni vhathu. Kha ri bve ri vha ṱutshele havhanoni vhathu, ri shumele Mudzimu vha tshilaho. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Ipfi ḽa Mudzimu kha verse 11 zwi amba zwori vho mu teledza ngauri ho vha ho no vha kale a tshi vha linga nga malingo awe. Ho vha ho no vha kale a tshi vha linga, hu sina na muthu ane a swika hune a nga ima a vhidza Kristo Yesu. Hu sina na muthu na muthihi. U vhuya u swika vhaḓinḓa vha Mudzimu vha tshi tsa vha tsela kha iḽi shango ḽa Samaria, vha ḓa vha funza gospel. Vha tshi funza gospel, hononi Simoni wa Malingo na ene a swika hune a vhona zwe vhaḓinḓa vha Mudzimu vha vha tshi zwi bveledza, a vhona maḓembe na vhuṱolo, a vhona vhuhulwane wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hononi munna sedza zwi vhona ri ana maanḓa anga, haḽa maanḓa ndi mahulu. Ho ḓa vhanna vha tshi khou rabelela havho vho rembuluwaho, vha tshi ri u vhewa zwanḓa vha ṱanganedza maanḓa muya mukhethwa, vha thoma u thathaba nga dzindimi, vha thoma u porofita nga muya wa Mudzimu. Hafho kha shango heḽo hu khou thoma u vhonala mulilo wo wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga nḓila khulwanesa vhukuma. Musi shango ḽo vha kha mbofho miṅwaha minzhisa vhukuma, vha sa ḓivhi Mudzimu, vha tshi ḓivha uri hoyu munna muthu a songo vhuya a linga na luthihi a hanedzana naye. A ene ane a to vhidzwa upfi ndi ene maanḓa mahulu, maanḓa Mudzimu mahulu vhukuma. Mara vhanna vhe vha bva Jerusalema vho ḓala mulilo wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhanna havho vha tsa vho ḓala mulilo wa muya mukhethwa, vho ḓala nga muya mukhethwa, vha khou rabelela dzi New Covenant vhatendi vhaswa vho rembuluwaho. Musi Filipo o funza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, havhanoni vhanna vha tsa vha tshi ri u swika hafhanoni kha shango ḽa Samaria, vha vhea zwanḓa kha vhathu vho rembuluwaho. Ane vha mu vhea zwanḓa nango a tshi mbo ḓi thathaba maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi tsa a tsela khaye, a thoma u thathaba nga dzindimi, a thoma u porofita, a thoma u itea maḓembe na vhuṱolo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Kha Simoni wa Malingo o lavhelesa, ende vha humbule nga nḓila ine Simoni wa Malingo a vhona ngayo, u vhona zwine zwa itea tshimuyani. Mulilo u tshi tsa u tshi tsela khavho, maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi dzhena khavho. Simoni wa Malingo o vha a tshi khou kona u vhona u fhirisa havho vhaṅwe vhadzulapo vha shango ḽa Samaria. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ndi izwi a Filipo a tshi mbo ḓi ṱuwa a swika a bvisa tshelede, a bvisa tshelede a vha ṋekedza, a ṋekedza vhaapostola a ri mpheni vho maanḓa haya uri na nṋe vho ane nda vhea zwanḓa khaye a ṱanganedze tshifhiwa tsha muya mukhethwa. Ndi hezwi a vhaapostola vha tshi swika hune vha musema, Vha ri mali yau nga yo lovha na iwe, uri tshifhiwa tsha muya mukhethwa tshi rengiswa nga mali na? Tshifhiwa tsha muya mukhethwa tshi rengiswa nga mali na? Tshifhiwa tsha muya mukhethwa tshi rengiswi nga mali. Ndi hezwo zwine then nda vha ndi tshi khou amba zwori hu tshi pfi kha vha bvise vhugai ndi ḓo vha rabelela, then ndi hone vha tshi ḓo kona u tshila. Hapfi vhone vha khou loiwa nga maanḓesa badi, ndi khou vhona hu tshi khou itea zwikenekene, ndi khou vhona hu na ṋowa yo ita mini mini na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi khou vhona hu na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. Kha vha bvise 20,000 uri ndi vha rabelele, hezwo zwithu zwi tsha dovha zwa vhonala. He vhone vha to swika vha u khutha tshelede yavho yoṱhe ye vha i seiva, vha tshi khou tou i ṋekedza muporofita wo zwifha, vha tshi khou tou i ṋekedza mudzia manditi, vha tshi khou tou i ṋekedza mudzia mazwifhi. Tshifhiwa tsha Mudzimu tshi rengiwa nga mali na? Kha vha ḓo dzhia zwiṱukuṱuku zwavho zwe vha seiva, zwe vha hola, vha ḓi rengele zwiḽiwa, vha ḽe na vhana vhavho, vha fide muṱa wavho, vha khwinise vhe vhutshilo ha muṱani. Vha litshe u tambisa tshelede ngo isa kha vhadzia manditi na vhabvumbi na dziṅanga na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine vha nga ḓo vhuyelwa nga tshithu. Vha ḓo ṱwa vha tshi khou tambula hoya hoya, vha ḓo vha tshivhotshwa tsha dziṅanga, vha vha tshivhotshwa tsha vhaporofita vho zwifha, vha vha tshivhotshwa tsha vhadzia manditi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori vho mu teledza ngauri ho vha ho no vha kale a tshi vha linga nga malingo awe. A muthu muṅwe na muṅwe a mu dzhia hoyo muthu wa maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, muthu muṅwe na muṅwe a mu dzhia ene ene amba dzifhele, muthu muṅwe na muṅwe a mu dzhia uri auwa hononi u tovha ene, a huna ane anga imedzana naye. Ri tshi vhala ri tshi isa phanḓa, ipfi ḽa Mudzimu kha verse 12 ya Mishumo ya Apostola chapter 8 ḽi amba zwa uri musi vho tenda pfunzo ya Filipo a tshi amba muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Yesu Kristo, a tshi amba muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Yesu Kristo, a sa ambi ene muṋe lini, a sa ḓi phiritshi ene muṋe uri nṋe ndi muporofita muhulwane, nṋe ndi muporofita ufhio fhio, nṋe ndi muporofita vho Munzhedzi, nṋe ndi uri ndi a rabela nga maanḓesa badi, nṋe ndi uri ndi a funza nga maanḓesa badi, nṋe ndi uri auwa ndi kale ndo rembuluwa, nṋe ndi uri Mudzimu vha ntshumisa vhukuma na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, Filipo, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori musi vho tenda pfunzo ya Filipo a tshi amba a muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Yesu Kristo. Filipo o funza gospel, o funza mafhungo maḓifha, ha ngo ḓi funza ene muṋe muthetshelesi. U fana na vhanzhi ṋamusi vhane vha ri ima kha pulupiti, ri ḓo pfa vhone ra vha ḓivha u bva nnḓa na nga ngomu. Ri ḓo pfa vhone vha tshi khou ḓi ṱalutshedza uri ngoho zwa vhukuma kuma Mudzimu wa vha shumisa, ngoho zwa vhukuma kuma vha vha nṱha vhukuma, ngoho zwa vhukuma Mudzimu vha vhidza nga nḓila ḓe, ngoho zwa vhukuma vha farelela khavho a vha nga xeli, ngoho zwa vhukuma kuma vha vha tevhelela a vha nga xeli. Hai, ri ḓo pfa ra pfana nga tshivhidzo tshavho uri tshivhidzo tshavho ndi tshone tsha nṱhesa vhukuma, tshivhidzo tshavho ndi tshone tsha Mudzimu, tshivhidzo tshavho ndi tshone tsha Kristo Yesu, tshivhidzo tshavho ndi tshone tshine vha tea u dzhena tshone. Hai, kha ri pfe a muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Kristo Yesu. Kha vha funze gospel, vha litshe u funza tshivhidzo tshavho, kha vha funze gospel, vha litshe u funza vhone vhaṋe. Riṋe sa vhatendi kha ri gude vhatendi we, kha ri gude musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri gude ngari ho ḓala vhadzia u bvumba, ho ḓala vhadzia dziṅanga, ho ḓala vhadzia u ḓi ṱoḓela zwavho, ho ḓala vhadzia u ṱoḓa mulo. Khoyo Filipo o vha nao maanḓa, vhathu vha shango heḽo vha mangala no mangala, vha tetemela khaye, vha tshi vho to mu vhidza uri ndi ene maanḓa mahulu. Na ene muṋe ipfi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba zwori o vha a tshi ḓi ita muthu muhulu. Ndi mbonalelo yo thoma heyo, u sumbedza uri ho muthu a khou shumisa muya wa Mudzimu, u ḓi ita muthu muhulu, u ḓivhea nṱha vhukuma. Muya wa Mudzimu, the more Mudzimu vha tshi u takula vha tshi u shumisa, ndi the more u tshi ḓiṱukufhadza wa vha mushumeli. The more Mudzimu vha tshi u takula, ndi the more u tshi ḓiṱukufhadza wa vha mushumeli. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori musi vho tenda pfunzo ya Filipo a tshi amba a muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Yesu Kristo, a tshi amba a muvhuso wa Mudzimu, a sa ambi zwori nṋe Filipo ndi muṅwe anei, ndi bva Jerusalema, ndi bva mulaloni, ndi bva Jerusalema. Vhatendi, a thi sokou tou vha muḓinḓa wa Mudzimu zwawe lini, ndi muḓinḓa wa Mudzimu ane a khou bva Jerusalema. Hezwi ndo ḓa fhano kha ḽa Samaria, Mudzimu musi vha tshi mmbidza ndo vhona na bono. Mudzimu musi vha tshi mmbidza ho itea ḓembe ḽihulwanesa vhukuma, na kha thembuluwo yanga na kha ndovhedzo yanga ha itea ḓembe ḽihulwanesa vhukuma, na mini zwoṱhe ngo tou ralo. A si yone pfunzo ine ra tea u funza yone. Kha ri funze a muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Yesu Kristo. Kha ri funze Kristo Yesu kha vhathu vha rembuluwe, vha si rembuluwe ngo ṱoḓa u tevhela vhone, vha si rembuluwe ngo ṱoḓa u sala vhone murahu, vha si rembuluwe ngo ṱoḓa u ḓadza tshivhidzo, vha si rembuluwe ngauri tshivhidzo hetshi hu itea maḓembe na vhuṱolo, tshivhidzo hetshi wa vha muraḓo watsho ndi uri auwa zwithu zwi a tshimbila ngauri ndo vha muraḓo wa tshivhidzo hetshinoni, zwithu ndi hone zwi ḓo kona u tshimbila ngauri ndo vha muraḓo wa hetshinoni tshivhidzo. A zwi tea u vha nga iyo nḓila lini. Zwithu zwi khou tshimbila nga nṱhani ha zwo ri vhone vho vha muraḓo wa muvhili wa Murena Yesu Kristo, vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo, Kristo nga ngomu havho, vhone vha kha Kristo Yesu, vhone dzina ḽavho ḽo ṅwaliwa buguni ya vhutshilo. Ndi zwone zwithu zwa ndeme, ndi zwone zwithu zwa nṱhesa vhukuma zwa uri nṋe ndi wa Apollo, nṋe ndi wa Petro, nṋe ndi wa Paulo, nṋe ndi wa nnyi, hezwo a zwi tshithu, a zwi ṱoḓei no ṱoḓea, ngauri Petro na Apollo na Paulo na vho Munzhedzi a vha ngo vhambiwa thendeni ya tshifhambano, vha tshi vhambelwa vhone. Musi vha tshi thetshelesa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha litshe u tambisa tshifhinga ngo thetshelesa dzingano dza vhathu, kha vha pfe pfunzo ya Kristo Yesu a muvhuso wa Mudzimu, kha vha pfe pfunzo i ambaho nga muvhuso wa Mudzimu na a dzina ḽa Yesu Kristo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori musi vho tenda pfunzo ya Filipo a tshi amba muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Yesu Kristo, vha lovhedzwa vhanna na vhasadzi, vha lovhedzwa vhanna na vhasadzi. Vho tenda mini? A muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Kristo. Vha songo tenda a muporofita Vho Munzhedzi, uri Vho Munzhedzi ndi uri hei Mudzimu wa vha shumisa badi, Vho Munzhedzi ndi uri ndi vha nṱha nga maanḓesa badi, Vho Munzhedzi ndi uri hei na diabolo u tou vha sala murahu, Vho Munzhedzi ndi uri hei zwi khou konḓa nga maanḓesa badi, Vho Munzhedzi ndi uri hai. A si yone pfunzo yeneyo. Vho tenda Filipo a tshi amba a muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Yesu Kristo, vha lovhedzwa vhanna na vhasadzi. Verse 13, musi uyo na Simoni a tenda, na Simoni a rembuluwa, muthetshelesi, na Simoni a ṱanganedza Murena Yesu Kristo, na Simoni a swika hune a ḓiṱukufhadza, o vhona maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, uri hezwo zwine a vha nazwo a zwi ri tshithu. Ndi ngazwo ndo vha vhudza musi ri tshi khou amba nga mafhungo a uri ni songo vha ṅanga vhegeni yo fhelaho, uri ṅanga i ri tshithu, vha songo vha ṱwa vha tshi khou tshuwiswa. Hu na vhathu vhanzhi vhane vha ri a nṋe ndi uri nṋe ndi ṅwana wa ṅanga, nṋe ndi uri ndi ṅwana wa ḽiṅanga ḽihulu, ni nga si nyite tshithu lini, nṋe ndo themba wanga Mudzimu, ndi ṅwana wa ḽiṅanga ḽihulu, ndi ṅwana wa mini, ni wa mini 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 mini, malume anga ndi ḽiṅanga ḽihulu, makhulu wanga ndi ḽiṅanga ḽihulu, nnyi ndi ḽiṅanga ḽihulu. Vhone sa mutendi vha tou pfa vha tshi tatamela, vha tou zwi tama no zwi tama zwori ho tea na nṋe ndo vha ndi na vhushaka, hu na vhushaka vhone hangei kha ḽiṅanga ḽihulu. Ahe vhone kha vha ḓo litsha u ḓi tsitsela fhasi mani vhone. Ḽiṅanga ḽihulu vhukuma ḽine ḽa nga rwa fhasi hafha nduwa. Mutendi o rembuluwaho ṋamusi, heḽo ḽiṅanga ḽi nga si kone u imedzana nae. Kha vha mpfe vha mpfesese, a thi khou tou amba ndi tshi khou tou engedza lini, ndi khou vha vhudza zwa vhukuma. Ḽiṅanga ḽihulu kana dzolokwe ḽihulu, ra dzhia mutendi o rembuluwaho ṋamusi, o pfa muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Yesu Kristo a rembuluwa. Ḽiṅanga heḽo ḽihulu kana dzoi ḽihulu kana dzolokwe ḽihulu a ḽi koni u imedzana naye, ḽi nga tetemela phanḓa hawe. O rembuluwa ṋamusi a ṱanganedza Murena Yesu Kristo ṋamusi. Zwino vhunzhi ha vhathu vha swika hune vha ofha vhaloi, vha ofha na dziṅanga na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwa tonga ndi uri vha na maanḓa mahulu badi havho vhathu. Nga nṱhani ha zwori vhunzhi ha vhatendi a vha ḓivhi zwa uri vhone ndi vhone vhonnyi. Hezwi vho rembuluwa vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo ndi vhone vhonnyi. Ndi tama u vha vhudza kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri he vhone hezwi vhone vho rembuluwa vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo, vhaloi vha tetemela phanḓa havho, vhavhi vha tetemela phanḓa havho, vhaswiswi vha gwadama phanḓa havho. Ndi tama u vha vhudza kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori musi uyo na Simoni a tenda, a lovhedzwa Simoni, a ṱwa a tshi tevhela Filipo, a ṱwa murahu wa Filipo a tshi tevhela Filipo. Ngani? Ngauri o vhona maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. He vhone hezwi vhone vho rembuluwa vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo, kha vha ḓo farelela kha dzitshumelo, kha vha ḓo swika hune vha thende dzitshumelo, vha funziwe a muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Yesu Kristo, hu vhe na nyaluwo kha vhutshilo havho vhone musi vhone vho rembuluwa vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Kha vha litshe u vha gwala, ende uri vha bve kha vhugwala ndi musi vhone zwa vhukuma kuma vha tshi tenda u dededziwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Na ḓuvha na ḽithihi vha songo swika hune vha sa khamba kha maanḓa swiswi, vha songo swika hune vha gwadama kha mimuya mivhi, vha gwadama kha maanḓa swiswi, vha gwadama kha mimuya mivhi, vha gwadama kha vhaporofita vha u zwifha. A zwina ndavha zwori vhone vha khou tou porofitiwa uri vhone ndi uri ndi khou vhona vhone vha tshi nga vha ḓo fa matshelo, ndi khou vhona vhone vha tshi nga zwithu zwi nga ḓo vha tshimbilela, vhone vha pfha vha tshi tshuwa. Kha vha ḓo litsha u tshuwisiwa mani vhone nga muthu mani vhone. Arali vhone vho rembuluwa vhone vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a vhaporofita vhone, ḽi amba zwori mbofholowo ndi ine vhone vha vha nayo. Sorry, mbofholowo ndi ine vha vha nayo, Kristo vha vhofholola. Zwino mbofholowo ine vha vha nayo, Kristo vha vhofholola. Zwiporofito zwa u zwifha na mini zwoṱhe ngo to zwine zwa ḓo ḓa zwa vha tshuwisa na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha songo zwi ṱanganedza kha vhutshilo havho vhone. Ngauri kanzhi havha vhaswiswi vha tshi ḓa kha vhone vha ḓo thoma vha vhudza uri vhone ndi uri hu na hezwi na hezwi, ndi zwone zwine zwa khou vha dina hezwi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhaṅwe vha vhudzwa no vhudzwa zwo fiwa ndi makhulukuku wavho vho lovhaho kale kale, ha makhulukuku wavho vha khou gungula, vha khou ṱoḓa vhone vha tshi khou ita hezwinoni na hezwinoni. Vhone arali vha ḓa kana vha nkwama ra dzudzanya, ri ḓo dzudzanya hezwo zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Wa tou wana muthu woṱhe mani, muthu woṱhe a tshi tou tendelela zwithu zwo to raloho. Makhulukuku wanga vho lovhaho kale kale na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha na vhuṱumanyi ḓe na nṋe, vho fa vho fhira fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A tshilaho ha tshena vhuṱumanyi na vho faho. Ri khou livhuwa Mudzimu hafha. The dreamer, that is my spirit. I don't fear anyone but only fear God. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Muṅwe ndi vhonyi, ndi Vho Penelope Sigololo vha ri thank you Jesus Christ for reminding that you are all powerful. You defeated the enemy on the cross. That's true. They do that because the Holy Spirit is not with them. Ndi zwa vhukuma vho the dreamer. Ndi zwa vhukuma ngauri vha kha ḓivha vho putelwa, maṱo avho ha thu ṱhafhuluwa, vha kha ḓi phuphuzika swiswini. Ndi tama u vha vhudza mani vhone, ndi tama u vha vhudza kha vha ḓo ṱhafhuluwa, kha vha ṱhafhuluwe. Simoni wa Malingo we a vha vhathu vha tshi tetemela vha tshi ri hoyu ndi ene Mudzimu, ndi ene maanḓa mahulu hounoni munna kha shango heḽo ḽa Samaria. Vho no tou ṱovhowa no ṱovhowa vha tshi vho ri hoyu ndi ene Mudzimu wavho. Ha bvelela munna wa muivangeli we a vha tshi vhidzwa upfi Filipo, a ḓa rera ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a rera muvhuso wa Mudzimu na dzina ḽa Yesu Kristo. A ri u rera ivangeli heyo vhathu vha rembuluwa. O vha vhudza uri na rembuluwa no vhofhololwa kha maanḓa swiswi, na rembuluwa no vhofhololwa kha zwoṱhe. Zwine vhathu vha swiswi vha ni linga ngazwo na mini zwoṱhe ngo ralo zwo pangiwa kha vheiwe zwi tea u bva. Zwoṱhe zwi tea u swieliwa zwa bva na sala no vhofholowa na tshilela Mudzimu no vhofholowa. Vhathu vha ri yewe malo ro tambudziwa ndi kale. Vho pfa zwori hu na muṅwe muvhuso wa maanḓa, muvhuso wa Kristo Yesu. Vha rembuluwa vha bva kha swiswi, vha bva kha milingo, vha ri wane ri khou ṱanganedza hononi Murena Yesu Kristo, ri khou ṱanganedza hanoni mafhungo maḓifha. Na ngoho vha lovhedzwa vhoṱhe, vhanna na vhafumakadzi vha lovhedzwa. Ha ri vho lovhedzwa sa izwi ho tenda vhunzhisa ha vhathu, ndi izwi hu tshi swika hune Filipo a founela murahu Jerusalema. Amba zwori ndi fhano Samaria, ndo rera ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhathu vho rembuluwa, vho lovhedzwa. Then ndi hezwi a tshi vhiga muvhigo hangeni Jerusalema vhahulwane ndi zwi vha tshi rumela vhathu, vha rumela vhanna vhaapostola vha tsa vha tsela kha ḽa Samaria, vhane hafho hu duga mulilo. Khonani yanga Philip nakudzei Simoni o vhona Filipi, munna wa lutendo, munna bveledzaho maḓembe na vhuṱolo, munna imaho kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, munna ḓivhaho nga muvhuso wa Mudzimu na nga dzina na nga maanḓa kha dzina ḽa Murena Yesu Kristo, munna o ḓalaho muya mukhethwa, muthetshelesi. A ri u rera ivangeli nango ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa ṱhavha dzimbilu dza vhathu, vhathu vha rembuluwa. Nga vha rembuluwa nga vhunzhi. It was a mass repentation. Vha rembuluwa nga vhunzhi vhathu, a vha lovhedza vhoṱhe. A founela murahu Jerusalema, khoro ya dzula Jerusalema uri zwino Mudzimu vha tshi khou vhonala ngo tou rali, vhathu vho rembuluwa kha hu tse vhanna vho ḓalaho mulilo, vha ye vha swike vha laithe mililo khavho. Ndi hezwi vha tshi tsa vhaapostola vho ḓalaho mulilo, vha tsa vha tsela kha ḽa Samaria, vha swika vha vhea zwanḓa kha vhathu vhoṱhe vho rembuluwaho zwa uri kha vha ṱanganedze tshifhiwa tsha muya mukhethwa. Vhoṱhe vha vhewaho zwanḓa, muthetshelesi. Hallelujah. Vha thoma u thathaba nga dzindimi, vha thoma u porofita, vha thoma u amba zwifhio na zwifhio, vha thoma u amba ndi amba zwitenda zwori zwe vha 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 tshi khou rabela vha tshi amba zwone na nga dzindimi na mini zwoṱhe ngo to ralo na u porofita, vha tshi khou amba Mudzimu, vha tshi khou amba uri ndo ni vhofholola vhananga, no tambula ndi kale, zwililo zwa vheiwa zwo pfala ḽiṱaḓulu, ndo ni vhofholola, ndi ḓuvha ḽa mbofholowo ṋamusi. Tshifhinga tsho swika tsha uri heḽinoni shango ḽa Samaria ḽi vhofholowe kha maanḓa swiswi. Ndi a tenda uri ndi zwone zwe vha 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 tshi khou porofita zwone, zwe vha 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 tshi khou amba zwone, zwe vha vha tshi khou encourage zwone nga maanḓa a muya mukhethwa. Musi vhanna vho ḓalaho mulilo vha tshi ri u vhea zwanḓa kha ṱhoho dzavho, ha duga mulilo, vha thoma u thathaba nga dzindimi vha tshi porofita, ha itea maḓembe na vhuṱolo. Simoni wa malingo o lavhelesa a tshi khou vhona zwoṱhe zwithu zwine zwa khou itea. Ndi a vha vhudza mani vhone, maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a dzhena khavho mani vhone, vha ḓo vibrate, vha ḓo zwi pfa zwori zwa vhukuma kuma hu na maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo hanga. A thi khou shumela Mudzimu wa swiswi, a thi shumeli Mudzimu wa zwitungulo, a thi shumeli Mudzimu sili, ndi shumela Mudzimu a tshilaho. Zwi zwa to ṱoḓa muporofita uri a ḓe a vha vhudze vhone uri vhone vha khou shumela Mudzimu, vhone vha khou shumela Mudzimu a tshilaho na mini, vha ḓo to zwi pfa nga ngomu havho. Muya mukhethwa a ṱanziela, amba na muya wanga zwa uri nṋe ndi ṅwana wa Mudzimu. A si muṅwe muthu ane a ṱanziela lini, muṅwe muthu a nga ḓi to zwi khwaṱhisedza, ndi na muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndo tshidziwa, ndo rembuluwa, ndo ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ndi shumela Mudzimu vha tshilaho. Ndi zwine khotsi ashu wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri ṱoḓa ri vhe mililo i dugaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri sa sokou gwadama kha vhaporofita vho zwifha, ri tshi ḽiwa dzi tshelede, ri tshi ḽiwa dzi ndaka na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, kha vha ḓivhe Mudzimu ane vha mu shumela, kha vha ḓo ima vha dzibe kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hu khou itea zwifhio na zwifhio, khou ḓa challenge kha vhutshilo, kha vha ḓo ima vha dzibe vha rabele, vha vhidze Mudzimu wavho ane vha mu shumela masiari na vhusiku, u fana na Daniele khonani yanga we vha tshi rabela luraru nga ḓuvha. Vhukati ha vhadziamanditi, vhukati ha vha vhuṱali vha swiswi, vhukati ha vhane vha posa dzithonga fhasi dza shanduka dza vhaṋowa, vhukati ha vhathu vhane vha ita zwithu muthetshelesi, vhukati ha vhathu vhane vha shuma vha ngalangala vho ima phanḓa ha vhathu hanefho. Hoyu Daniele a ima dziba kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ri nṋe ndi shumela Yehova. Vha mu retshela vha ita zwoṱhe zwine vha ita hu itela zwori vha mu fashe, ngauri Daniele u vhonala dzi nḓila dzawe dzo naka, u vhonala a tshi khou shumela Mudzimu vha tshilaho, u vhonala Daniele feva wa ṱaḓulu ṱaḓulu khaye, u vhonala Daniele even na khosi itshi mu feiva, u tsinisa na vha musanda vhashumisani naye havho vhadzia u tungula, vhaporofita vho zwifha, vhadzia manditi. Vha thoma u dzula fhasi vha langana vha ri awa hoyu munna hoyu ri tori ro mushata matope, ri to mumbulumbudza thopheni, ri mu luṱanya na vha musanda ho munna, ri to mu itela tshikwakwa tshine u khou tea u fhira, ri si tsha mu vhona, a si tsha dovha tshila fhasi ha murudzi wa ḓuvha. O ri netisa hoyu munna na nga dzithabelo dzawe. Vha sedza hune vha nga mu fasha hone, vha setshulusa, vha sedza na kha dzibugu, vha sedza hoṱhe, vha balelwa u wana zwine vha nga fasha ngazwo Daniele. Haraba hidiribasikaindi. Ri khou amba nga munna we a tshila tshifhingani tsha Testamente Ndala muthetshelesi. Ri khou amba nga munna we a tshila murahu wangeni. A ima dziba shumela Mudzimu a tshilaho, a ima dziba si tende u swika hune a gwadama phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu muthetshelesi. A ima shumela khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a ima gwadama luvha wa ṱaḓulu ṱaḓulu muthetshelesi, a si tende u gwadama kha vhaswiswi. Hononi Daniele vha langana vha ri awa zwine ra nga mu wana ngazwo hononi muthu ndi musi ro to swika hune ra mu fasha nga zwa Mudzimu wawe. Ndi hezwi vha tshi swika hune vha langana uri awa hoyu munna ndi munna wa dzithabelo, zwi ḓa kha thabelo awa ri a zwi vhonana nga lunch hoyu munna ha ḽi lunch u mbo ḓi ṱuwa yo gwadama rabela, ri tshi mu tevhelela ri ḓi wana ho munna o gwadama nga magona a tshi khou rabela Mudzimu wawe. Ri a mu vhona na nga matsheloni before ri sathu dzhena mushumoni, hoyu munna u vuwa gwadama a ngei rumuni yawe a thoma rabela, a kona u bva ha ṱuwa ya mushumoni. Hoyu munna madekwana maṅwe na maṅwe ha sokou ṱuwa yo eḓela a songo thoma rabela, u thoma gwadama fhedza tshifhinga na wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi khou amba na Mudzimu. Hoyu munna zwi tshi ḓa kha mafhungo a thabelo ndi hone hune ra ḓo mu fasha hone. Ndi hezwi hai vha tshi ri awa kha ri tea phanḓa khosi ri ambe na khosi zwa uri iwe khosi to vhea mulayo une hoyu mulayo hu songo vha na muthu na muthihi ane a dovha a rabela muṅwe mudzimu, a dovha a humbela kha mudzimu kana kha muṅwe muthu. Ane a khou ṱoḓa u rabela iwe, ane a khou ṱoḓa u humbela iwe. Vha khoḓa thovhele mani vha ri thovhele nga lalame, thovhele nga lalame. Vha musanda a vha ngo ḓivha tshithu zwa uri tshikwekwe tshi khou retshelwa muthu muthihi fhedzi ane a vha malisa mbilu khavho. Vha tshi mu vhona Daniele maṱo avho a nzuruma malofha. Vengo ḽine ḽa vha khavho malugana na Daniele ndi ḽihulu. Nangoho khosi ya tenda mulayo wa bva ha vhewa maḓuvha 30. Ndi hezwi hu tshi swika hune Daniele a zwi ḓivha zwori hu na maḓuvha 30 o tewaho o vhewaho ane muthu muṅwe na muṅwe u tea u rabela khosi kana humbele kha khosi. Daniele ha ngo vhuya vuwa o ṱuwa o ya ha khosi yo humbela kana yo rabela, a ḓiela rumuni yawe sangamisi a rabela luraru nga ḓuvha sangamisi. Ndi muṱhannga Daniele hoyo a tshi zwi ḓivha zwori ṱhamu yazwo ndi u posiwa bakoni ḽa dzindau, a tshi zwi ḓivha zwori pheleledzo yazwo ndi u posiwa bakoni ḽa dzindau, zwi khou amba lufu. Still Daniele ha ngo litsha u rabela, ha ngo litsha u rabela. Arali ho vha hu vhone vho vha tshi ḓo ri ha this is suicide. Ho fha ndi tshi khou zwi ḓivha zwori muphuresidennde o vhea mulayo uyu, ho fha ndi tshi khou zwi ḓivha zwori khosi yo vhea mulayo uyu. Tenda nṋe ndi khou ḓivha ndi mutendi, a thi tsha ḓo rabela li, ndi ḓo to rabelela mbiluni, ndi ḓo to rabelela mbiluni, a thi tsha ḓo rabela vhathu vha tshi zwi pfa. Nahone a zwi ngo khakhea u rabela mbiluni. Daniele ha ngo ita hezwo zwithu, o ḓi ḓiela thabeloni yawe sa nga misi, a rabela sa nga misi, a tshi zwi ḓivha zwori ndi nga vha ndi tshi khou rabela lwo fhedzisela ṋamusi. U bva hafho ndi khou posiwa bakoni ḽa dzindau, nda ḽiwa nga dzindau, arali khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha sa tou ndamulela. A tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi, arali hu nṋe na vhone ra tshi ḓo itani. Kha vha ri ḓo ima ri dzibe kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori, verse 13, musi uyo na Simoni a tenda a lovhedzwa, a ṱwa a tshi tevhela Filipo, a tshi vhona vhuṱolo na mishumo mihulu ye ya vha i tshi itwa, a kanuka. Maḓembe a swiswi ha vhambedzwi na maḓembe a khotsi ashu wa ṱaḓulu. Muthetshelisi, ri khou wana munna we a vha tshi ita manditi, a tshi bveledza maḓembe, vhathu vha swika hune vhathu muteledza kha shango heḽo, vha vho tori ndi ene maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, maanḓa mahulu vhukuma wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha tshi khou amba muthu a tshilaho fhano fhasi ha mulodzi wa ḓuvha, nga manditi na maḓembe a vha tshi a bveledza khavho, na milingo ye a vha tshi vha linga ngayo. Hari musi then Filipo o lovhedza vhathu na mini zwoṱhe, ngo tou hoyu munna a dzula a tshi khou tevhela Filipo, a tshi vhona vhuṱolo na mishumo mihulu ye ya vha i tshi itwa nga Filipo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori a kanuka, ha kanuka mudzi o ita maḓembe. Zwi amba zwori maḓembe awe ha vhambedzwi, ha vhuya vhambedzwa na maḓembe a wa ṱaḓulu ṱaḓulu na luthihi. Ndi ngazwo ndi tshi vha vhudza zwa uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwori hu songo vha na muthu na muthihi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi to zwi amba ḽa bvela khagala zwa uri, kha vha ri ndi to ḽi vhala zwavhuḓi. Musi ni tshi swika shangoni ḽine Mudzimu washu, ḽine Muṋe washu Mudzimu waṋu a ni ṋea, ni songo edza maitele a nengisaho a shango a tshaka idzo. Na muthihi waṋu a songo vha hone ane a ṋekedza ṅwana wawe midzimu na u mu posa muliloni kha ḽiṱare dzayo, kana a vha ṅanga ya ṱhangu, kana mudziamanditi, kana a tungula, kana a ita zwa vhuṱolo, kana a lowa, kana a tshina malombo, a songo vha hone hoyo muthu. Hezwo zwithu zwoṱhe zwi nengisa Yehova. Zwino ṋamusi ri vha ri tshi khou amba nga zwifhio? Mudziamanditi a songo vha hone. Vha songo tshuwiswa nga manditi na maḓembe na mini zwoṱhe ngo ralo, na u bvumba na mini zwoṱhe ngo ralo, zwine vhathu vha zwi bveledza zwi songo vha tshuwisa na luthihi. Ndi a tenda zwori vho guda zwinzhisa vhukuma madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshi ri wa Mudzimu kha vha tonde a vha shudufhadze muthetshelesi. Ro swika magumoni. Dzi likes zwa zwino dzi khou ri 4.2 likes, 4.2k likes, and then marosis hafhaḽani ndi yone target ṋamusi, a khou ri 18 over 20. Marosis a khou ri 18 over 20 hafha kha TikTok. Then ri nga phusha, kha ri phushe dzi likes dzi swike kha 5k, kha ri phushe dzi rosisi dzi swike kha 20, kha 20. Zwa zwino ndi 18 out of 20. Ro salelwa nga mbili fhedzi, kha ri ḓo wana marosisi mavhili arali hu na muṅwe ane anga gift afho, then ri swikise 20. Mudzimu a vha tonde a vha shudufhadzee. Kha ri swikise 20, 18 out of 20. Dzi likes kha ri swikise 5k, zwa zwino dzi khou ri 4.2k, kha dziḽa dzi khou gonya dzi khou ri 4.3. Kha ri like, kha ri like, kha ri like. Ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwa vho Drima, ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwesa, ri khou livhuwesa vho Drima, ri khou livhuwesa, ri khou livhuwesa vho Glad, vho joina vho Glad, kha vha like, kha vha gifte. Ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwesa vhukuma vho Olga, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vho Glad, vho joina, ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwa. Kha ri like, kha ri like, kha dziḽa dzi khou ri 4.4 likes, 4.4k likes. Ri khou livhuwa vho Drima, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vho Drima, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Ri tshi ri kha ri bvele phanḓa no like, ri bvele phanḓa no gifta, ri bvele phanḓa no gifta, kha ri bvele phanḓa no gifta, kha ri bvele phanḓa no gifta. Target yashu ndi ya Lerose, target ndi ya Lerose kha vhane vha khou ṱoḓa u gifta, target yashu ndi ya Lerose. Ro salelwa nga marosu mavhili fhedzi ri swikise target ya 20. Ri na 18 roses out of 20. Ri tshi ri kha ri bvele phanḓa no like, ri khou livhuwa vho Olga. Ri na 4.6k zwino dzi likes, ri na 4.6. Ri khou livhuwa vho Haley, kha vha like. Ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Kha ri like, kha ri like, kha ri like. 4.6k, 4.6k, kha ri swikise 5k, kha ri swikise 5k. Ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwa. Vha khou like vhukuma, vha khou like vhukuma, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vho Ḓirima, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Ri ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vho Mukhethwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vho Ḓirima, ri khou livhuwa kha dzi ḽa 4.8 likes. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vho Ḓirima, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Kha ri like, kha ri like, kha ri like, kha ri like, kha ri like. Ri khou livhuwa vho Ḓirima, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vho Ḓirima, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa kha dzi ḽa 4.9k, 4.9k. Ri khou livhuwa vho Ḓirima, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Ri a swikisa, ri a swikisa, ri a swikisa 5k, i khou ri 4.9k zwa zwino. Ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Kha ri like, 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 kha ri like. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vho Ḓirima, ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vhukuma, ri khou livhuwa vho Olga, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vhukuma, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Kayla 5k, ri khou ri khou livhuwa Mudzimu kha vhatonde a vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Ri si hangwe kha marosi, marosi i khou ḓi ri 18 out of 20. Marosi vhane vha khou nyaga u gifta Lerose, ri tshi khou livhuwa vho giftaho, ri khou livhuwesa nga maanḓesa badi. Ri si hangwe no shera, kha ri shere, kha ri shere, ri songo hangwa u shera, kha ri shere. Ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde a vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Kha ri shere marosi, ro salelwa nga marosi mavhili fhedzi uri ri swikise 20 out of 20, ri vhe ro ritsha target ya marosi. Then ndi zwa ndeme vhukuma, Mudzimu kha vhatonde a vha shudufhadze. Ndi tshi ri auwa, ndi kha ḓi vha itela thabelo arali vha hone vhanei vha khou tama u ṱanganedza Murena Yesu Kristo madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, vha ḓo ntsala murahu musi ndi tshi khou ḓi ita thabelo heyi. Murena Jesu, madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓa kha vhone, ndi ri kha vhe vhone vha nthangaho phanḓa, kha vhe vhone vha nkonisaho, kha vhe vhone Mudzimu vha nṱanganedzaho muvhusoni wa vhone. Ndi tshi ri ndi muita zwivhi, ndi ri Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndo tshinya phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho, ndi humbela pfarelo. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ḓa kha vhone ndi tshi ri Baba kha vha nṱanzwe nga malofha Murena Yesu Kristo, sa zwe vhone vha zwi amba kha ipfi ḽa vhone Murena, uri vhoṱhe vhane vha ḓa khavho a vha nga vha thudzeli kule, vha ḓo vha ṱanganedza arali vha tshi ḓa nga mbilu dzavho dzoṱhe. Ndi ri Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi kumedzela vhutshilo hanga kha vhone, ndi kumedzela ngelekanyo dzanga, ndi kumedzela muvhili wanga kha vhone Khotsi. Ndi ri ndi a rembuluwa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ipfi ḽa vhone ḽo amba na nṋe, ndi tshi ri ndi a vha livhuwa. Ndi ri Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha nḓadze nga Muya Mukhethwa, ndi yo vha shumela u bva ṋamusi, vha vhe vhone vha nthangaho phanḓa, vha nthusaho, dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazarita, amen. Ndi khou rabela habe, ndi rabelela vhoṱhe vha vhaisalaho, vhoṱhe vhane dzi khaedu kha vhutshilo, vhoṱhe vhane vha ṱangana na zwikonḓaho. Ndi ri dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi a vha vhofholola kha maanḓa a swiswi. Mimuya ifhio na ifhio ya swiswi ndi a i pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Mimuya ifhio na ifhio ya swiswi ndi ri bvani ni ṱuwe, ni vha litshedze vha tshile nga dzina ḽa Yesu Kristo. Mimuya ya malwadze i bvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Mimuya i swifhadzaho dzimbilu dza vhathu ndi a ni pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo, i bvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi khou declare mbofholowo kha vhoṱhe vho lavhelesaho dzinani ḽa Yesu Kristo na vhoṱhe vhane vha kha ḓi yo pfa mulaedza hononi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazarita, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazarita, Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha livhuwa dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri tshedza tsha vhone kha tshilaite Khotsi, ndi tshi fhaṱutshedza na madekwana hanoni ya ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshi fhaṱutshedza na vhusiku dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou vha livhuwa. Amen and amen. Ndi ri awa ro swika magumoni a tshumelo heinoni vhafunwa Murenani. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde a vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri awa. Then ri khou livhuwa vha si hangwe, ri na tshumelo ya Khurosa Night, ri na tshumelo ine ya ḓa hanefha nga vho 5 to 12 ya maḓautsha, ri tshi vho ṱoḓa u welela maḓautsha, hune ri vha ri tshi khou pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra rabela ra Khurosa Night roṱhe muthetshelesi. Ndi ri awa ri khou livhuwa Mudzimu kha vha ri joine nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi tshi ri kha u vhe madekwana avhuḓi, vhusiku havhuḓi dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Ndi tshi ri shalom. Arogonewa, muya wa sa.